Yan kadi asapunika, singgih Paduka Betari. Nikayang minakadi sisia duéné mangda prasida napak iriki sareng-sareng ngicén sabeh pawecana. Nanda rarong sayong kuwi nganika. Baé, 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 Ning. Rarong tangkil, tangkil, tekén mémé. Dabrabang, dabrabang, déwa teluk, sudah mana makin Singgih. Singgih. Paduka Pakulun Hyang Sinuhun Makarwa. Jeni kadiang punapa nyenengaken sirane raro. Ratu Gusti titiang, titiang wecana. Waduh. Cening rarong sisian mémé anel ninutup pejalan méméné uli dirah atep ini matan di ketepen mémé. Né jani tulungan besik jani adén-adén nyainé makejang. Kéto masih sisiané ada di ketepen reges. Tulungan, tulungan mémé, tulungan mémé. Uli wus mangkana. Agiat. Wah, umur arung pakita. Mabener luir kadi celeng wacanan Sri Hyang Yang Maha Guru. Enak kita pinaka panguluning sisia. Pangéter sisia marikanang ketepeng reges juga lamakana kasidan yata angeseng ngamralaya ikanang jagat Kediri Diraja. Kadiang apa? Kadiang kéngkén, kéngkén. Ngidang ngiring ni Déwa Pesing. Singgih. Anadang iring. Enak kalung. Déwa Wirada Sungsang. Depang rarung nabda abeng dini sisia né makejang. Lan mataki-taki ngingkén winayané lakar ngebeng gumi Kediriné. Sadéra natar wekang sira Wirada Sungsang. Enak pada alungguh, enak pada alungguh kemarikanang. Yan mangkana sigra. Watek para sisia prasama. Sang apa? Rakai Mas Surya Bening, Garuda Kalung Sweta. Wateking para sisia prasama. Rangké.